Pawlpi sum Khuado bawlna, minam ni bawl nadingin tampipi i zat pen Lai Siangtho tawh a kituak mah diam, nong dawng thei diam? Hih tawh kisai sawt lai-in ah zong Tonglon Zaithai bel tawmkhat gen khin hangin ah, ei a diakin ah minam dangte bel zong thei khol khangin, zong i zakna kiukiu om sam hang va mu lian sam lo, kei bang va mu lo kaite gen dah ni in ah, ahi zong ei Zomi pawlpite en le hang i pawlpi sum pen i zat nading tampi takah kizang khol lo a, i zat loh nading tampi takah kizang hi. In bang hang hiam cih leh a tamzaw in ah pawlpi i cih pen bang hiam, pawlpi bang a dingah om a, pawlpi pen i sep ding bang hiam cih thei vet lo i hih manin ah i sumte zong i zatna man vet lo hi cih tua a masa in ah gen nuam masa hi hang. Tun hih tengah dotna en le hang, Khuado bawlna le minam ni bawlna ci. Sum tampipi i zat pen ci-in ah thudong pen in ah a kizang khin mu ahih ciangin tua pan hi ngen in cin i zat pen ci i zang thei diam hi lo. Sum tampipi i zat pen Lai Siangtho tawh kituak mah diam ci kituak het lo hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi pen Khuado bawl nadingah om hi lo hi. Pawlpi pen minam ni bawl nading hi lo hi. Pawlpi pen nute ni bawl nading hi lo a, pate ni bawl nading zong hi lo hi. Ahi zong i sumte en le hang, i pawlpi sum pen mi tam simsimte in ah Khuado bawlna zang om mah ei, tua dotna dong pen i muhna sa om mah bangin tua khit teh minam ni bawlna khawng a kizang maw. In kei bang hih tawh kisai lian a tam muh khol keng in ah, ahi zongin ah nute ni pate ni bawlna khawng a i pawlpi sum i zatte zong a taktakin ah ama i mun ding hi het lo hi cih tua a kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho in ah hong hilhna ah pawlpi sum pen a diakin ah Pasian thu hong hilhte, Pasian thu hong hilh uh ahih manin amau zong a nuntak theih nading uh, a nek a dawn ding uh ci-a i et kik ding. Tua ciangin ah pawlpi tawh kisai nasepna tuamtuamte, mission nasepna hi zongin ah, cimawh huh ahi zongin, meigong tagahte huhna hi zongin, tuate a dinga zat ding hi a, ahi zongin ah, tua pawlpi sum pen minam vai peuh, minam vai peuh. Tua ciangin ah, Khuadona vai peuh, ahih kei leh nute ni-a letsong kua teng bangzah letsong piak ding zek hi ding, pawlpi sum pana zangkhia in ah, a ngah tawh ngah lo tawh om in kitawng ngeingai lai, kilungkim lohna tuamtuam om thei lai, pate ni zong tua dan. Tua hi in i sumte dena i gen mah bangin ah, pawlpi pen bang a dinga om i hiam cih thei lo i hih manin i sum zat nading zong a thei lo i hi hi. Pawlpi pen Khazih pumpi leitunga ama hihna a langkhia ding, tua ciangin ah ama thu um, ama thu a umte, Jesu Khazih thu a um, Jesu Khazih a umte kipumkhat a hih leitungah, kipumkhat a fellowship nei a, tua panin ah gupkhiatna thu genkhia ding, Pasian minthan nadinga, Pasian thu a hilhkhia dinga, Pasian hong hilhte a semkhia dinga a om bek ahi hi. Pawlpi pen sihvui nading lel ciang hi peuhmah lo hi. Tuate zong a taktakin ah, company te sep ding hi lel a, ahih kei leh a dang kipawlnate i sep ding hi a, pawlpi i sep ding zong hi masa lo lai hi. Sivuina cihte pawlpi in vui lo ding a ci hi kei a, ahi zong sum le pai tawh kisai tampi takte bang pawlpi i panmun, pawlpi i vaipuak hi masa peuhmah lo hi. Tua hi in pawlkhatte bangin ah, tua hi leh pawlpi i lut thaman bang om ding hiam ci lai ding hiam. Tua zah dong taka pawlpi thu a thei lote i hi hi. Pawlkhatte in ah hih pawlpite in ah i sih ciangin ah tua zah hong pia ding ahih teh hih tengah lut ni ci. Pawlpi bang a dinga om hiam cih thei vet lo i hih ciangah, i sih ciangah hih ten bangzah pia cih kana a lut hi zen hi a. Dena i gen, nute ni khawng mate, pate ni khawng, ahih kei leh leitung mite i seh ni khat peuh ultungsak lo mahmah in ah, tua dinga pawlpi sum teng zang. Lungdam bawlbawlna zong bel sia khol lo ci ni, a dangte tawh tuat nadingin. Ahi zongin ah, a diakin ah hih tengah Khuadona peuh, minam vai peuh, mate minam ni bawlna peuh ah pawlpi sum i zat khak pen Pasian mai-ah a diakin ah makaite account a pia ding hi hang. Pasian thu, kha thu tawh kisai, Pasian nate tawh kisai a sem dingah a om pawlpi in minam vai a sem ding hi peuhmah lo. Pawlkhat in Israel-te tawh genteh ding hi uh teh. Israel-te le pawlpi kisai zenzen lo hi. Israel-te i a future le pawlpi a future zong a kibang hi tuan lo. Israel-te bang a dingah om a, pawlpi bang a dingah om cih zong a kibang hi tuan lo hi. Israel-te a tuam hi. Tua hi in, Zomite le Israel-te va hahteh det kei ding zong hi lo hi. Pawlpi pen pawlpi hi a, Jesu pumpi hi a, Jesu hong phuh ngiat hi a, Jesu in a zun a puah hi a, Jesu in a tawp dong a tut ding ama deihna a sem dinga hih leitungah a om ahih manin ah, tua pen bang, tuate bangte hiam ci a kana tua bangah i sep ding, nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Pawlkhatte in ah galdo nading khawng a zang khawng om lai hi. Pawlpi sum galdo nadinga zang, pawlpi sum mi thah nadinga zang cih khawng a tuamtuam ci ni. Tangtawng a kipan zong a om toto hi in ah, Jesu zia hi ngei lo hi. Jesu Khazih in ah itna tawh leitung a zo hi a, zum le hiam tawh leitung zo ding cikmah in ah hong gen ngei lo hi. Leitung vai, leitung thute pen kumpi i sep ding ci-in ah hong hilhna om hi a, ahi zongin pawlpi i sep ding ahih leh gupkhiatna thu tangko ding, Jesu lungdamna thu va puakkhia kawikawi a, thu um teng kipawlkhawm a, pum khat hi a, omkhop ding tua pawlpi i zia, pawlpi a omna a hang zong ahi hi. Tua hi in i worship-te ah, a dena i gen tawmkhat zom to sawt lehang, nute ni cih khawng, pate ni cih khawng tawh zong i nipi kikhop pen i beisak loh ding thupi mahmah hi. Pawlkhatte in ah nute ni ci-in, nute ka nu, pualam ah zong a kei leh a nisima a nu hoih taka a et ding, nisima a nu hoih taka a bawl ding kim lai, kum khat a nute ni ci, mipi mai a nu khawng phat hen in a hianga e ciahciah nga thu a sim lo cih khawng om lel takin tua ding hi lo in, nute ni bawl nading pen innkuan hi a, pawlpi i tavuan hi lo, pawlpi vai zong hi bek lo hi. Pate ni zong a taktak a tua ding hi. Pate ni bawl ding pen pawlpi hi dih zen lo a, gam in a bawl nop le bawl hem, innkuan in i bawl ding hi a, nisim pate ni, nisim nute ni hisak leng a hoih ding hi a, pawlpi tawh zong kisai lo lai hi. Pawlkhatte in ah dena i gen mah bangin ah nute ni khawng nak bawl mahmah in ah, ca, a Pasian bang om lo phial mawk in nute, ahih kei leh pate, lakisate zong nute phatna, pate phatna hi. Pawlkhatte in ah love song khawng biakinn ah sa hi lai in ah, a taktak a zumhuai hi. Tua hi in ah, i biakinnte pen i nute i pate phat nading zong hi lo. Pasian i phat nading hi. Pasian nasepnate i pulak nading hi a, Pasian tungah lungdam i koh nading, Pasian hoihnate teci i pan nading hi. Pawlkhatte nute i phat ciang Pasian hoihna teci i panna hi ci. Ahi zongin Lai Siangtho i et ciang tua thu um mite i kikaihkhopna ah nungzuipite thugen, ahih kei leh Lai Siangtho mah sim uh a, kikum tangtang uh a, thu ngen khawm uh a, la sa khawm uh a, phatna la sa khawm uh a, tua khit ciangin ah sumpi dong uh a, nekkhawm ne uh a, tuate ahi ding bek a kikaikhawm uh hi a. Nute ni bawl ding, pate ni bawl ding, ahih kei leh Khuado vai peuh, minam vai peuh tawh kisai pawlpi a nei uh hi zenzen lo, tua dinga kikhawm uh hi lo hi. Tua ahih manin tun dotna ah dawng pai kik lehang, pawlpi sum Khuado bawlna, minam ni bawlna in tampipi i zat pen Lai Siangtho tawh kituak hiam? Tampipi i zat cih tha, tawm cikcik i zat nangawn kituak lo hi, ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.